Bonjou, bonswa zòt tout ki ka gadé émisyon Sòti Rivé, an ka voyé on fòs é kouraj, bon kenbé rèd. An ka di toultan, toulé jou, lavi-la sé on konba. Kòkatè sé pou bat, é si zòt ka antré, zòt poko ké pèd ayen adan émisyon-la, nou ka pwofité, nou ka pòté mannèv. É kon an ka répété a chak fwa, ében, sé maché pòté. Donk, sé émisyon-la, nou ka chèché an lari, nou ka pòté'y. É pou fè vwè, pou zòt vwè'y a kaz a zòt trankilman. Donk, si zòt ka antré, zòt poko ké pèd ayen. An ka voyé on fòs pou sé moun-la ki anlè zèl a pabiyon-la. An ka di yo kenbé rèd. On nonm ki, nonm-lasa nou rankontré'y an Gwadloup, sé on boug ki ka travay, ki travay on pakèt tan. 0 690 55 16 32. 0 690 55 16 32. Zòt pé kriyé'y a nenpòt ki lè, é i ka réponn zòt. Moun ki vin vwè mwen, i ka frapé pòt-la. Byen bonswa, bonjou é bonswa an menm tan. Bonjou é bonswa. Ok, dakò. Ok. Byen, alò la, nou ka fè konésans, en, piskè an ka dékouvè'w jòdla. Ou pé èspliké mwen ki moun ou yé? Mwen, an sé Constance. An ni 40 an pasé. Sa ka fè plis kè 20 an mwen an Frans. 20 an ka goumé, 20 an an pa konprann, 20 an ka tyenn doubout. Èskè ou pé èspliké mwen kijan, oubyen pou Lagwadloup, ki sizé dèyè télévizyon yo, enstalé yo trankilman, ka gadé Constance, épi ou pé di, oh, oh, gadé Constance. Tou sa an té pé fè o péyi, anba, kon yo ka di, sa pa té ka maché. Tout rankont, sé té pwoblèm. Tout lékòl, sé té pwoblèm. An pa té ka rivé, sé té pawòl monté, pawòl désann. An di an ka lésé tou sa, an ka pati, an kay vwè ka ki ni ayè. Mwen pé sa twouvé on chimen, mwen pé sa fè on lavi. Fanmi a'w aksèpté dépa a'w trankilman oubyen sé on kout tèt é yo pa sa la ou té yé, yo figé ou pa? An pa figé. Fanmi an mwen té ka vwè difikilté an mwen, yo té ka vwè pléré an mwen, yo ka vwè, lè an di yo an ka pati. Sa fè manman mwen lapenn, piskè an sé pitit a'y kanmenm, en. Mé i sav kè an pa té pé rété, sé té swa an ka rété é i té ka pèd mwen, swa an té ka alé é i té ka gadé mwen lè pli lontan posib. Menm si an té lwen dè'y, mé i sav kè an té la. Donk, i lésé mwen pati. Lè ou antré, sé on koté kè ou pa konnèt, é ou ka débaké. Akèy-la, kijan i té yé? Akèy-la té difisil. Paskè ou sav anba, menm si ou pa konnèt on moun, sé bonjou madanm, bonjou misyé. Lè ou ka rivé isi, sé moun-la, yo ka gadé'w on jan, konsi ou pa on moun. Sé konsi yo ka fwi'w. Alò, déja, lé prèmyé tan, sèl biten, sé té rèpran biyé-la pati. Rèviré an solèy an mwen, man di, ou sav ka ka atann vou, pran kè, pran kouraj, sa ké alé. Gadé kijan sé moun-la ka viv. Tanpi, si fò'w lésé on pati a vou dè koté, lésé'y. Pa chèché ayen, rèsté dans les clous, kon yo ka di, fè ti travay a'w, rèpran ti lékòl a'w, fèmé bouch a'w, avansé piti a piti. Dè tout mannyè, ni on Bondyé ou ké rivé. Menm si ou mété on jounou atè, fò pa ou mété lé dé. Fò'w toujou ni yonn pou pé sa rèpran souf, rèpran doubout. Kon yo ka di, on wozo, fò i pliyé, fò pa i chèn. Paskè si i tonbé, i kasé chèn-la. Wozo-la, i ka pliyé, lè van-la pasé, i ka fè on ti doubout. Mé, Constance, la ou dépozé valiz a'w, èskè sé adan mézon dakèy oubyen ou té ja tini, ou té ja préparé, ou té òganizé? An pa té toutafè òganizé, mé an té ni on fanmi, on kouzin, nou té pwòch é ki té konnèt doulè an mwen, i aksèpté pran mwen. É donk, i sav kè an pa té fennyan, menm si an té kay lékòl, an toujou twouvé on ti djòb, piskè an sav manman, menm si lé prèmyé mwa, i pé voyé on monné ban mwen, a pa toultan i té ké pé fè'y. Piskè lè ou ni uit timoun, sé ou ka travay, sé ou ki papa, sé ou ki manman, ou pé pa, an Frans, lavi pa kon anba, en. Anba, ou kay pran on fwiyapen, vwazin, ban mwen on fwiyapen, mé a pa isi. Ou pé pa achté 50 santim margarin isi. Donk, an sav kè menm si an lékòl, fò an té twouvé on djòb. Donk, an twouvé ti djòb-la, é an di manman, a pa lapenn voyé lajan ankò, gadé lajan-la pou lézòt-la, é mwen, an ka débouyé mwen. Donk, kouzin an mwen fè kè i pa maltrété mwen, i pa mèt mwen déwò, i pa pwofité dè mwen, an té ka ba'y, an té réglo èvè'y, an té ka ba'y on monné chak mwa. An sav kè i té ni dépans, i pa té ni gran biten non plis, mé an toujou té ni on twa, an té ni manjé, é an pa lésé'y tonbé. Dakò. Mé lafanmi a'w té voyé koli ba'w, i pa té ka rékipéré, i pa té ka pran'y, i pa té ka, paskè yo ka di'w la, yo ka pran koli-la, é la koli-la fin, apré biten-la bab. Sa, Dieu merci, sa pa rivé mwen. An pa viv sa, zafè koli, machen, non. Sa ki té ni, kòm i té la èvè timoun a'y, nou té a twa, nou té ka séparé a twa. Lè té ni on biten, lè mwen té ni on biten, sé té a twa. Tout biten séparé a twa. Bondyé fè kè adan malè an mwen, an byen tonbé. An byen tonbé. Mé bon. Wè, wè, wè. É a ki moman ou pran souf é ou désidé dè pran zèl a'w? An pran souf, sé lè apré plizyè échèk, onlo échèk, an réyisi a trapé bak an mwen. É istwa-la, sa té rèd osi, paskè an pran gaz. An pran onlo gaz menm. Mé lè an pran'y, an twouvé on patwon ki aksèpté, menm si an té on ti nègrès, an té ni on bak, mé i vwè kè an té jis fè on staj, é i vwè tou sa an té pé fè, i di mwen i ka gadé mwen. É la, donk, an fè dèmann dè apart an mwen, é la, an koumansé, an di Bondyé mèsi. Lavi-la ka vin bèl, an ni apatman an mwen, an ni travay, lé choz ka woulé. Mé sé té san konté lé mové lawon. Wè, wè, wè. Èskè, Constance, ou ka santi mank a péyi natal a'w? Lè an ka fèmé zyé, sé plaj an mwen, plaj a péyi an mwen, solèy an mwen, van a péyi an mwen ka manké mwen. Lè maten-la an ka ouvè zyé, sé menm biten-la. An ka anvi ouvè zòtèy an mwen avè sab anba'y. An ka anvi rèspiré lanmè-la. É an pa ni tou sa, mé yo ka di'w dan lavi fò'w fè sakrifis. É sakrifis-la, sa mwen oblijé fè'y. Mé péyi an mwen ka manké mwen onlo. Chak fwa moun di mwen ola yo pé alé, prèmyé koté an ka di yo, ay o péyi. Ay vwè papiyon-la, zèl a'y bèl. É ni tout chaplé a'y alantou a'y ki bèl osi. Pa dè rèmò, dè règrè. Règrè paskè, règrè dè linèkspéryans. Paskè lè ou jenn, ou pa konnèt, ou ka palé, ou ka di lé choz jan ou ka pansé, mé ou pa sav kè lafranchiz ka blésé. Ka blésé bokou, wè, wè. É menm lè an té franch, a pa pou blésé on moun, a pa pou té jijé, sé té mwen té, lè ou pozé mwen on kèsyon, an ka réponn sa an ka pansé. Mé sé moun-la ka pozé kèsyon é yo vé pa tann répons-la. É apré, ou ka pran dé kalòt, ou ka pran dé kou kè ou pa ka konprann. É sé sa règrè an mwen. Sé té aprann fèmé bouch an mwen, é lè on moun pozé mwen on kèsyon, réponn dè koté, mé pa réponn, pa di moun lavérité. Paskè vérité ka blésé sèten, paskè ni dòt, lavérité ka grandi yo, sa, yo ka pran rèkil, yo ka kalkilé sa ou di yo, é yo ka vwè ka pa mal ouvè yo, mé ni dòt, lè ou di yo vérité, sé konsi ou ba yo kou, alò kè sé yo ki pozé'w lakèsyon. É la, sé rèvè-la té rèd, rèvè-la rèd menm, a pa kè i té, i rèd. Ès dèpi piti an twouvé lanmou, an ka chèché lanmou toujou. An té twouvé'y pa piti. Paskè lè ou piti, lè ou ni manjé, lè ou ka jwé, sitou lè ou Ozantiy, ou déwò, ou à l'air libre, lanmou pou'w, sé lèfèt kè manman jé fen, i ka ba'w on ti biten. Manman jé vé chez entèl pou jwé, i ka lésé'w jwé. Ou ni lanmou-la, mé ou pa ka rann vou kont kè ou ni'y. Paskè i la, pou'w sé quelque chose d'habituel, ou pa ka évalyé'y. Sé lè ou lwen'y kè ou ka wè, ou ka rèvwè dé choz, ou ka vwè kè, ou ka sonjé on jou ou té malad, ou pran sonmèy, manman'w té owa'w, lè ou ouvè zyé'w, ou ka ouvè yo owa'w, alò ou ka di, mé i pa dòmi, i rèsté la. Mé pou'w sé on manman, sé nòmal. É sé lè ou gran, ou ka rann vou kont kè sé lanmou a manman'w ki té la. Wi, an té ni lanmou lè an té piti. Lanmou patènèl Ozantiy diféran. Sa ra kè on papa ka montré timoun a'y kè i enmé'y, paskè si on papa, fò'y montré, Sé le koté di. Manman-la sé koté mòl-la ki ka chwayé. Mé papa-la i enmé'w. É pou sav jan papa enmé'w, sé lè i tann ou an difikilté, i ka vin voyé on kout zyé. Lè i voyé kout zyé-la, i ka lésé tout biten tonbé, i ka vin vwè la ou yé. A, i ka vwè timoun-la i byen, i ka viré fè sa i vé. Mé sé, yo ka èksprimé lanmou a yo diféraman. É défwa yo pé pa èksprimé'y paskè ni onlo biten an jé. An rann mwen kont kè on papa, fò pa i fwasé pon moun. Si i di timoun-la i enmé'y é kè i ni dòt timoun kè i pa di yo i enmé'y, sa ka fè gè ant frè é sè. Donk i pa di pon yonn i enmé'y, mé on papa ka enmé diféraman. Papa mwen enmé mwen, sé vré kè i ka manké mwen, mwen anvi tann kè i di mwen kè i enmé mwen. Sé on biten i po jan di mwen, i pa jan di mwen, é an té ké enmé i di mwen, pa pou mwen kriyé'y, mé pou kè mwen kontan. Sa sé on soufrans pou ou? Wi. Wi, paskè ni délè an té mal, an té anvi kriyé'y, mwen palé ba'y, mwen di, papa, mi sé sa ka rivé mwen. Pa mwen té mandé ayen, sé jis mwen té ni zòrèy a'y, ékout a'y. Mé an pa sav kijan i ké rèswa mwen, ka i ké pansé. Donk, an ka gadé tousa pou mwen, mé mwen anvi palé ba'y, mwen anvi tonbé an bra a'y, jis mwen tchenbé'y. Pou mwen séré'y, mwen di mwen enmé'y. Menm si i pa té avè mwen toultan, mé mwen di mwen enmé'y, mé an pé pa. Chak fwa, Constance, anivèsè a lé papa, sétadi fèt dé pè, kijan ou ka réyaji? An ka téléfoné'y. Défwa, an ka jis oubliyé, an ka di, ay, mwen oubliyé. Mé an mèt kalandriyé an mwen dè fason a kè lè sé fèt dé pè, lè sé anivèsè a'y, paskè yonn pa lwen dè lòt, an ka kriyé'y. Menm si nou rèsté 3 sègonn o téléfòn. Trè byen. Mé an ka kriyé'y. Mé zòt an rèlasyon kanmenm? Wi, i ni niméwo an mwen, ni niméwo a'y. Bon, a pa on moun ki trè kozan. Lé papa Ozantiy, yo pa kozan. Mé bon, yo ka kouté. Yo ka kouté. Wi. Toutafè. Ki règrè ou ni? Pi gwo règrè? Sé kè fanmi an mwen pa aprann mwen fèmé bouch an mwen. Dakò. Yo té dwèt di mwen, pé, pa di vérité, pa di sa ou ka pansé. Il faut jamais dire ce qu'on pense. Jamais. Il faut jamais gadé sa ou ka pansé osi si kè a'w. Palé ba on moun kè ou ni konfyans adan'y. S'il le faut, si sé adan on légliz, palé. Mé pa konfyé a nenpòt ki. Jamè. Ès ou ni konfyans an moun? Aktyèlman, ni dé moun an ni konfyans adan yo. Dé. Yo pa fè pati dè fanmi an mwen, mé mwen, pou mwen, sé fanmi an mwen. Yo pa san an mwen, mé sé fanmi an mwen. É sé dé moun-lasa pou trayi mwen. An pa di yo onlo biten, ni dé biten an di yo, é an vwè, yo té ni dé zokazyon dè répété, yo pa jan répété. Ès ou ja trayi an vi a'w? Lè on moun di mwen fèmé bouch an mwen, an ka fèmé bouch an mwen. On sèl fwa an trayi, mé a pa on trayi, sé, bon, moun ké di sé on trayizon, sé pétèt on trayizon, mé sé a yo dè jijé. Yo té konfyé mwen on biten, mé biten-lasa té ka riské dè mèt on vi an péril. An pa té pé gadé sa pou mwen. É donk, an byen èspliké moun-la, ou palé ban mwen, mé vi a'w té an danjé, é an pa té pé gadé sa pou mwen. Donk, fò an té palé ba manman'w. Sa fè kè manman'y vini, manman'y édé'y, é i an vi toujou. Mé trayi, trayizon, mwen enkapab, menm si an fas dè mwen, an ni on moun ka di mwen tèl, tèl, an pé di lavérité, an préféré pa, menm si apré i di mwen wi, ou té sav ou pa di mwen, an ké toujou di, an fè on pwomès. An pé pa trayi, si an trayi pwomès a moun-lasa, sa vé di kè vou, dèmen, si ou di mwen on biten, an ké pé trayi'w osi. Si ou pé sa trayi Jak, ou ké sa trayi Pyè osi. Donk, an pé pa trayi. Lè on moun fè mwen konfyans, sé fèmé bouch. Fèmé klé-la, voyé klé-la dèyè mwen. Dakò. Alò, an ka pozé kèsyon-la alanvè, aprézan, an lòt sans, ès yo ja trayi'w? Wi. Malérèzman, wi. Mé a pa pou sa kè an trayi moun-la. An sav kè i trayi mwen, mé an pé kay répété sa i di mwen kanmenm sa. Paskè an ka di, lè maten-la, mwen an saldeben, an ka gadé mwen, an pa bizwen bézé tèt. Larès, tanpi. Dakò. Ou palé dè Bondyé. Wi. Ou ka kwè an Bondyé? Misyé Ti Malon, apré Bondyé, sa ki fèt fèt, prèmyé moun mwen enmé, sé Bondyé. Prèmyé moun an pè, sé Bondyé. É kon ou di an pa pi fò ki pon moun, an dwèt pi fèb ki tout moun. Mé si ni on konba ki vini, an pé rèkilé. Menm si, é sa ja rivé, menm si par amour, yo di mwen fò mwen chwazi, an ké chwazi Bondyé. Sa ké fè an lapenn paskè an pèd moun-la mwen enmé la, mé ni on moun mwen enmé plis ki i, sé Bondyé. Chak biten ni pandan a'y, ni le mal, ni le bien. Avan, ni le bien é ni le mal. Le bien, sé Bondyé. Le mal, sé moun ki ka rèjté pawòl a Bondyé é lavwa kè Bondyé chwazi. Wi, le mal ka ègzisté, an ka kwè adan'y. An pa ka kwè dans le fait kè an ka fè'y, mé an ka kwè a ègzistans a'y. Ok, dakò. Mé an chwazi de ne pa pran'y. Dakò. Kèlkèswa blesi-la an ni la. Di mwen kijan, poukwa ou désidé dè rantré an lyannaj avè mwen, Constance? Ében, Ti Malon, apré tou sa tonbé, tou sa pwoblèm, tout difikilté an rankontré, chak fwa an ka di Bondyé, voyé on limyè, voyé on èd, édé mwen. Toultan an kay, Dieu Tout-Puissant, édé mwen. É an vin tonbé par hasard si on émisyon a'w. I té ka palé dè on misyé ki pòté èd a'y a onlo moun. É ni on pawòl Bondyé di, i toujou ka voyé on èd ba on moun. Menm si a pa èd-la nou ka atann la, mé i ka voyé d'on mwayen kèlkonk. Alò an di sé pétèt moun-lasa ké édé mwen, mé an pa kriyé'w toutswit, piskè an di ès an pa ka twonpé mwen. Donk, an rété plizyè jou ka priyé, ka di, Bondyé, fò'w édé mwen, paskè an pé pa ankò. An pé pa. Sé té on soufrans fizik, on soufrans moral. É té ni dé répèkisyon si tout étap a vi an mwen. Donk, lè an vwè a chak fwa, dépi an té ka gadé on émisyon, sé anlè'w an ka tonbé twa fwa dafilé, an di non. An ka téléfoné Ti Malon. Donk, mwen chèché, an twouvé niméwo a'w, an téléfoné'w. É ou di mwen nou rankontré nou. É vwala. Istwa-la té bandé, wi, trè bandé. É sa koumansé dépi lè an té jenn, sa ka fè plis dè 25 an sa ka diré. Pou mwen ba'w on ègzanp tou senp, lè prèmyé fwa mwen ay bak, bak an mwen, nou, kòm dabitid, sa va dan tout lékòl, toujou ni gwoup zanmi a'w. É an pa té méyè ki lézòt, mé an té on bon élèv. É chak fwa nou té lékòl, an té ka ba yo lé répons. Lè nou ay lègzamen, nou tout pa té zyé tout koté, mé nou té ni ti sign an nou, tout biten. Sòti lègzamen, nou ka gadé lé répons, tout répons an mwen bon, tout biten enpékab. Pwofésè-la vini, gadé, nou palé avè'y, i di, sé bon. Ay chèché rézilta, tout kopin an mwen réyisi, an pa adan. An ka gadé bouyon an mwen, an ka di, mé an ba'y lé répons, pa adan. Mandé rèktora fèy an mwen, mwen sav kijan yo noté mwen, rèktora ka di mwen yo pèd fèy an mwen. An di sa pa nòmal. An té konnèt tout sé kèsyon-la, tout répons-la, an pa ni bak, yo pèd fèy an mwen, pa ni ayen. An di sa pa grav, an ké rèpasé'y. An rèpasé'y, menm biten. An di non, an pa ka lésé tonbé. An rèfè'y on twazyèm fwa. Twazyèm fwa-la, an réyisi a ni'y. An pa ni'y de justesse, an ni'y. An di oké, les choses rentrent dans l'ordre. An ka kontinyé pli lwen. An ka ay lègzamen pou bak plis 2, kon yo ka di, menm biten-la ka rèkoumansé. An rèkontinyé, an pa lésé tonbé. An trapé'y. Apré, an kay pou le CAPES. Le CAPES, sé lè ou ka fè lékòl pou ay ansényé dans les collèges. CAPES, tout biten, réponn, nou ka rankontré, nou, an ka rankontré, machin, ce sont les réponses, sé bon. An té ja jis An jis pou envité ti zanmi, nou ay fè on ti rèstoran, biten, piskè nou ja vwè èvè lé pwofésè, èvè lé korèktè, tout biten. Nòt an mwen ka rivé 1,75 sur 20. Sé pwofésè-la ka gadé mwen, yo pa konprann. A pa mwen ki mandé, sé on pwofésè ki ékri le rectorat à Arcueil, ki di yo, donnez-moi la copie de la feuille de madame Untel, de Constance Untel. Yo di pwofésè-la, yo pèd kopi an mwen, yo pa ka twouvé'y. La, an koumansé pozé mwen dé kèsyon. An di, mé an pa ka konprann. An sav kè mwen aprann, an sav an ni répons an mwen, an sav an ni, kè yo, menm si yo té di mwen an ni 10, mé 1,75. Lè an ka pran brouyon-la, nou ka pran, nou ka vérifyé, lè yo fè, sa pa posib. Pa ni kopi a fèy an mwen, yo pèd fèy an mwen, yo pèd tout biten an mwen. An di, sa pa, ka ki ka rivé mwen? An ka rankontré on moun, tout biten ka pasé byen. Lè pou vin pou mayé, pwoblèm si pwoblèm. An vé pa vwè'y ankò, an ka voyé'y alé. An kay travay, tout biten ka koumansé pasé byen. Apré, yo vé pa vwè mwen an travay. On ègzanp tou senp, nou adan on travay, sé té à la fonction publique, yo ka fè on rèkritman san konkou pou kat pòs d'asistant administrativ. Adan fonksyon-la an yé la, nou a kat asistant administrativ an CDD. Donk, dirèktè-la désidé, olyé i ay fè on gran konkou, i ja ni kat moun la, i mandé lotorizasyon pou i fè on konkou, on rèkritman san konkou. Sé jis dé kèsyon a réponn. Donk, nou tou lé kat kalé, tout biten ka pasé byen. Misyé-la ka vin di mwen, non, mwen an pa rètni. An ka di kijan, an bay tout lé répons. I ka gadé mwen, i ka hosé zépòl, i pa sav. An pa rètni. An di bon, an pé'é goumé pou sa. Mwen chèché on lòt travay. An twouvé on lòt travay. An ka rivé 2 mwa apré, bab. On tifi an pa konnèt i sòti kèl koté, tifi-a ka fè on gran èskland èvè mwen. Ka rakonté kè mwen mal palé'y. An po jan palé ba tifi-la, donk mwen di, ba ki moun an mal palé'w? Lè mwen ay vwè tifi-la di mwen, mé mwen an po jan palé ba'y, an po jan di ayen. Alò, an ka mandé mwen, mé ka ki ka pasé? Apré, sé maladi. An ka anki tonbé an léta, fò yo kriyé ponpyé. Lè an rivé lézirjans, yo ka oskilté mwen, èvè yo ka mèt mwen adan on kwen, si on branka. An ka rété 5, 6 è si on branka, pon moun pa ka okipé di mwen. Sé enfimyè-la ka pasé, yo ka rèpasé, yo ka gadé mwen, yo ka lésé mwen la, an kouché la. Défwa, dépi 4 è di laprémidi, mwen si on branka, a 23 è, yo ka di mwen rentrez chez vous. Médsen pa ka vin vwè mwen, ayen pa vin vwè mwen. É sa rété pandan 2 mwa konsa, an ka anki tonbé an léta san konprann. É la, an koumansé vrèman paniké. An ka pozé mwen kèsyon, ka ki ka rivé mwen? É sé ba dé moun an té ka palé, an té ka rakonté tout machen an mwen, tout lè an rankontré fiyansé an mwen, tout lè an travay. É mé la, a chak fwa, tout pwoblèm, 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 pwoblèm. Ayen pa ka abouti. An ka trapé pwoblèm, mé moun kè an pa konnèt ni de A ni de Z. A wi, wè, i di sa si mwen, mé kan an di anlè'w, an pa konnèt vou. Alò, la, an di non, non, sa pa posib. É kòm an toujou ni chaplè an mwen, an toujou ka priyé. An té ka ni travay, an pa rété fen, menm si sa té difisil. Té ka priyé, té ka priyé, té ka priyé. On lè, an vin ni on ti akalmi, an té arété tonbé malad. Paskè antretan, sé la an fè la rèlasyon, an té ni yonn dè sé zanmi an mwen la, fò i té pati pandan 1 an. É pandan lanné-lasa, sa byen pasé. An pa té ni pwoblèm, o travay, pa té ni pwoblèm. Apré, lè nou vwè nou, mwen ay chèché layéwopò, i viré, machen, donk, an té ka rakonté, an té kontan, an té ka di, ben, tout est rentré dans l'ordre, tout. Ében, tout biten rèpati. Pwoblèm, maladi. Mé on lè, an jis tann on enfimyè di, oh, celle-là, elle revient encore, c'est sa comédie. Lè ou ka tann on enfimyè ka di sa dè'w. An rété kouché ka pléré, piskè an sav a pa komédi, an pa sav ka an ni. Yo ka fè an radyo, yo ka fè mwen tout ègzamen ki ni, yo pa ka vwè ayen. É tout kò an ka fè an mal. Tout kò an ka fè an mal. An ka lévé, an ka twouvé on pakèt san si kouch an mwen lè maten. An pa té ka konprann, an pé pa dòmi, an ka goumé tout kò mwen. An pa sav ka sa té yé. Antouka, an ka di, mé an dwèt blésé mwen. An lannuit, an ka gadé tout kò mwen, tout janm, tout do, mèt mwen an miwa, an pa ni pon sikatris, pon ayen, tout dra mwen plen san. An pa té ka konprann. Donk, an priyé, an twouvé yo di mwen, ay vwè tèl moun, moun-la ké édé'w. Pandan 2 simenn, ou kay byen, mé biten-la ka, tout lajan, an fè ti ékonomi, paskè an di, an sav manman mwen pa ni onlo lajan, jou on biten rivé, an sav an ni ékonomi-lasa, manman mi, tout ékonomi an mwen pasé, tout, tout, tout. Fè rimèd pa si, fè ki biten pa la, fò fè tèl biten, tou sa an té ni. Tout biten. On lè an rètwouvé mwen ka manjé pòmdetè é sardin pandan dé mwa é dé mwa. Alò k'avan, an té pé sòti, on fwa dè tanzantan pa simenn, an ka fè mwen on ti rèstoran, an ka fè on ti lèch vitrin. Sé té fini, fini. Chak fwa an ni on lajan, sa i dépansé pou fè rimèd. Ay fè, yo ka di'w fò fè tèl ben, fò fè tèl biten, fò ay fè tèl pèlèrinaj, tèl biten. Sa ka fè omwen 10 an ka fè on kisa. 10 an, an rèsté ka fè on kisa. An té ja pran on prèmyé, i kalmé, apré sa, sa rèpati. É la, mi an ka rètwouvé mwen adan dé sousi, an ka mandé mwen, mé ola sa sòti? Pwoblèm-la ka anki rivé, an pa menm sav dè ki koté i pati. Donk, sèl désizyon an té pé pran, sé anki koupé zafè a lézanmi. Donk, pou yo pa di kè an machin, comment vas-tu ? Ça va ? Non, non, j'ai pas de problème, ça va. Y a rien, ça va. Je peux pas rester avec toi parce que je suis au boulot. Mais je t'appellerai, comment, c'est tout. Zafè pou di, wi, ni tèl biten ki rivé mwen, tèl, an pa ka palé ankò. Paskè an sav, sé moun-lasa, an pé pa ni konfyans adan yo. Apa sé dé zòt moun an rankontré la, é sé vrèman yo ki di mwen, mé sa é sa. Dakò. Mé lè ou té piti, ou pa pilé pon ben, non ? An pa sav si an pa pilé pon ben, mé an pé pa, paskè lè ou piti, ni dé biten ka fèt, ou pa ka rann vou kont, mé sé vré kè an ni kèlkè pti souvni ka rivé, é an ka vwè lè an té piti, an pa té éparnyé non plis. Alain, ès ou ja vwè lè ou ni on, kijan ké di sa ? Yo ka di ou ni gwo kè, ou ka santi machin, ou ka santi lou. É apré ou ka santi'w léjé, ou ka sòti fè on biten, mé labitid ka fè kè ou ka pè. É lè ou fè'y, ou ka vwè kè, o, i pasé. Sa fèt. Ou jis étoné. Ében, lè an rankontré Raja, an ka di'w sensèman, an té sèptik. An di, ka i ké fè mwen, i ké pran lajan menm biten, é apré, a pa ayen sa ké chanjé. A pa ayen, tout biten ké, ében, dépi an rètwouvé on moun, sa ka pasé byen. An pasé on nòt lègzamen, an ni du premier coup. É la, menm an travay an mwen dé biten, an di, woy, an ka di mwen, ka i ka rivé, an pozé an kèsyon-la, lè an sòti, an di, ka i ka rivé mwen, ka i ka rivé mwen, an pa konprann, an rèsté, kon yo ka di, tèbèkwè. Tèbèkwè, an di, mé. Ou di sé on mirak ? Sé prèsk, mé, an di, non, prèmyé biten, an di, an, Bondyé, ka ou fè la ? Ka ou fè la ? Apré sa, toutswit, sa pa lwen travay an mwen, ni on légliz. An di, a wi, an kay limen on sèj, paskè sa pa posib. Sa pa posib menm. Apré tou sa, apré plis dè 20 an, an di, sa pa posib. Sa, é sitou, moun-lan an rankontré la, sé, yo ka di chak moun ni moun a yo, mé la, défwa an ka pichonnen mwen, pichonnen mwen, an ka pichonnen mwen, paskè an ka di, awa, awa, on moun konsa pé pa ègzisté. On biten konsa pé pa ègzisté, ou ka rivé, voilà, mais t'inquiète, j'y ai pensé, je l'ai, way. Way, ka i ka rivé, défwa an ka di, i li an tèt an mwen. I li an tèt an mwen, an ka gadé si koté, an ka di, awa, ou ni on pouvwa pou pé sa li an tèt an mwen pou sav kè sé sa an té vé. Pa ni bab, pa ni. É ou ka santi'w satisfè pou lè moman ? Pou lè moman. Ou ka respiré? An pa ka respiré, an ka viv. An ka viv. An ka viv. É an jis pè. An pè paskè an ka di, dé biten konsa, sa pé ké diré. An pè. Sé vré, an pè défwa, lè i sòti, an ka pléré, paskè an ka di, ès i ké la dèmen, ès an ké ni'y dèmen? Ès tout biten ké kon jòdi-la? An ka pléré, an ka di Bondyé. Ou ka konsidéré'y kòm on pwotektè pou ou? An ka konsidéré'y kòm on byenfétè. É an ka di Bondyé, chak fwa, dépi dòmi, an ka di Bondyé mèsi, Bondyé mèsi, mèsi, Bondyé, ou tann mwen, ou tann mwen, ou vwè mwen, ou vwè dlo an mwen, ou vwè, mèsi, mèsi, mèsi. Dakò. Alò, pòmtè é sawdin-la, sa fini la? Pòmtè é sawdin-la, mwen fè mwen di byen. Donk, menm si adan pòmtè-la é sawdin-la ké mèt krèm frèch, mé an pé ké lésé pòmtè é sawdin an mwen tonbé, paskè sé bon, sawdin ni anlo oligo-éléman, é pòmtè ka fè mwen ni lalin. É sé ki ba'w bèl chivé-la? Ah, pa sa ki ban bèl chivé, en, mé i ban mwen lalin. I ba'w lalin. Wi, la lune et la ligne. La ligne et la lune. Donk, yo fè mwen manjé'y, yo pa té sav kè i té ban mwen on biten, mé i pòté mwen. Wi. É an ka mandé kè yo lésé an trankil. An vé pa sav, machin, chak moun viv vi a yo, lésé mwen. Dakò. É sèl biten an vé, si, an pa sav, c'est à chacun de croire. Mé Raja, ah wè. Mèsi. Ah, mèsi menm. Mèsi. Paskè pou moun an ja vwè, pou moun an té ja vwè, a chak fwa ou ka ni, sé konsi yo ka ba'w on ti karès, ou ka santi'y. Mé apré karès-la pa la, la, an ka santi mwen karésé an pèmanans. Ah non, mé an ni téléfòn-la, mwen anrèjistré. Sé on 06, hein, 0690 55 16 32. Bon, an ka di, paskè afòs an fè, an ka kriyé, mwen di mèsi. Donk, i an dwèt koumansé anbété'y, mé Raja, wi, an pa sav si di Rajastan, dè ki koté i yé, mé an sav kè Bondyé voyé on lyen atravè lòm. I té ja voyé lòm ban nou, sé té fis a'y, mé i dwèt voyé. Bondyé voyé réprézantan pou édé nou. É an ka pansé sensèman Raja sé yonn dantré yo. Trè byen. An ka rèmèsyé'w, piskè fò an lésé lavilèt, an kay ankò chèché, maché é pou pòté. Ében, an ka lésé'w maché, mé pa ni pwoblèm, si ou vé an fè on ti maché avè'w, an ké fè'y menm paskè, mé bon, sé kon ou vé. Byen kon an di Constance talè-la, zòt tann kozé a'y, zòt tann sa sòti dè kè a'y, sé pa biten envanté, sé pa biten imajiné, sé sa i santi, ou fèktivman, ou santi kè-la osi té gwo, ou santi kanmenm kijan dé moun, kijan dé difikilté, moun ki ni soufrans, ka i ka rivé yo, é, ében, i lésé on téléfòn, an ka ou, paskè yo pa mandé pon moun, dayè, vin wè pon moun, sé an âme et conscience a zòt, zòt ka réfléchi, zòt menm zòt analizé. OK, pétèt sa pé fonksyonné pou Constance, sa pa byen oblijé fonksyonné pou lòt-la, sa dépan. Donk, nou pa ka pousé pon moun, mé omwen réfléchi, analizé, é dè di éfèktivman, èskè chimen-lasa nou ka pran'y, èskè nou ka pran téléfòn-la, nou ka téléfoné pou antré an lyannaj avè nonm-lasa. Donk, 0690 55 16 32, ki ka twouvé a la boulevard Porte de la Villette. Mèsi pou rété kouté a zòt, nou pasé on bon ti moman ansanm. An ka viré an lari-la, piskè sé an lari-la pèmanans-la yé, é an ka chèché ankò, an ka gadé ka i ni a pòté pou zòt, é pou fè difizyon a Sòti Rivé, nou ka raplé kè pa pèd fil a zòt, niméwo téléfòn-la Kanal 10, sé le 0590 26 73, é kanta mwen, an ka di zòt tout ki kouté nou oswè-la, mèsi. Si zòt si lawout, ében, pridans, woulé a dé chif. Si zòt a tab, bon apéti, é pa mòdé bout a dwèt a zòt. Kenbé rèd, é a dèmen swa, si ayen pa rivé.